Tsoona tili kuno ndi ku boma la Zomba, koma tili pa doko la Kachulu. Koma Kachuluyo ali malo osiyanasiyana ndipo tayima pano ndi malo otchedwa Panchenga. Chifukwa cha kuchepa kwa mvula kapena kusowa kwa mvula limakhala lusintha malo amene anthu amakabweretsera nsomba zawo. Ndi pano ndi Panchenga pamene mukuona zochitika zambiri zochitika kuno kuzomba kuno kwa Kachulu, ndipo tikuyendera malo osiyanasiyana. Ena amene ngopatsa chidwi ndi ano. Ndiye pamukaona mchithunzimu muli anthu amene akupakira nsomba. Akulu, muchita chani pamudzi pa? Ife ndife asozi. Amene timaweza nsomba mnyanjayi ndi makoka. Kuti nthawi inoyo njowedza nsomba kapena ndikuva kuti uko ndinapita ku mtunda ku Kachulu kulibeko zochitika. Ndakuti kuno ndimene kuli zochitika. Zimasiyana bwanji? Zimasiyana chifukwa kuno kuli zipangizo zosiyana zimene zimaphedwa nsomba. Kuli miono, kuli maukonde, kuli asozi ena amene amakhala ankhoka mu season yawo. Ndiye panopa pali asozi amene ali amiono ena amaukonde. Ndi chifukwa chake maona panopa nsombazi anthu akupanga nthuso wa miono ndi maukondeso. Ndi izizi zilapa akulu musanamange pepani phiri. Ndi mtundu wanje wa nsomba umene umagwira pano. Komanso kuti ukhoza ukula kuposeraso abefika nayi mwene. Ponyanu mumaponya kuti kodetsi. Mwadziponya kuti. Izizi mwaoda kapena mwawedza inuyo? Basi apa chimene chimachitika ndi mtundu wanje wa nsomba. Amene aminga umuzi pasana. Gazini? Gazini. Tembara gazini ngapita pa market ngaminga umuzi. Komesa timaona umakhala uma. Uma ndio amene refresh amene amakhali mga umuzi pasana. Uyo amene jambo ndimuona amene jambo zimene za isi jambo chimakhala chipe chaching'ono chonchi koma inde koma tsono jambo sinsinkhu yake ukuya awa ndi matemba ukasawala chambo chake chimakhala mtundu wake kuti umene ukusiyana ndi nyanja ya Mangochi. Nyanja ya Mangochi kumapezeka chambo chachikulu. Eya, pamene nyanja ya Chilwa ino mtundu wake wa chambo umapezeka umene ungakula kuposa apa. Sumakula kwambiri kuposera pamenepo. Chimapezeka mapatali chachikulu kwambiri kuposera pamenepo koma si kwambiri yayi. Bagada ndekuti Bagada ndi chambo chachikulu kwambiri. So pano ujeni kuti amwe muti sokoni mbukutu Bagada weni nduti. Bagada ndiye milamba ilapo iji. Milamba ija ili umene kucha iji. Imasiyana ndi mene timayipeza misikamu kapena inja special ya kuno ku lecture. Timayipeza musikamu. Imakhala mitundu kusiyana kakulidwe kake. Imakula so kuposera apo inaso mene muyonera monga mene muli ma size. Muli inaso imakula kwambiri kuposera pamene. Mesa amene kuti milamba imapezeka m'matope. Ndiye kuphatikiza bwanji kuti kupezeka chambo uyu wa minga umodzi ndi izozo. Nyanja ya Chilwa ndi ya matope, si ya Nchenga iyayi. Nyanja yose ya Chilwa ndi ya matope, pamene ya Mangochi ndi ya Nchenga. Ndiye nyanja ya Chilwa imapezeka ndi mtundu osiyana wa nsomba oloili ya matope. Mumapezeka mtundu wa nsomba themba la magazini la minga umozi, chambocho mumapezeka so mulamba. Muli mtundu winaso ya nsomba yoposera apa. Muli nkhalalaso nyanja yopyatu kwambiri. So ananga inu amayi kunoko ndaona muli mwafola line. So line imene mmatani kunoko inuyo timajia ife ndife amayi ojia majia macheucheu nsomba ja mukafuna kugula timathira mu dishimu ndiye tikasiya mu dishimu mugula monga dishi kazaza mukati pasa 2000 ife kunyumba kwathu tikadi ya sima. Tandifotokozeni bwino inuyo timachoka kwathu ko mamawa opanda ine meme kutionera muno ndiye timafika mazimu ja tikhazika paboti asozi apha somba zawo dikapo dishi imathidwa somba kuzaza
khagwizana 100,000 atenge 100 yapereke. Ineyo ndaimapo pano atenge 2,000 ndipasi. Ndiripo kwathu ndiya dishi yangayo. Ganyu ine ndiwa ganyu. Ndizano madishi awanu ngano. Yathu timagwirira ganyu. Amene Kunyumba business akamabwera samabwera ndikatunga. Monga ine mufuna kukuleso. Ndindrama yokha basi. Ichi muchionachi mwagula Sefa. sefa timakasuka chochi muti pasaso ndalama Service yake imene. kukadya apa muti pasandalama apa muti pasandalama ife ndikumakadi apa Tsopano ndikumva kuti kunonso kuli amayi mukuthamanga kwambiri tundaze bambo tu midzi akuno. ndiye amene athamangawo ndiye pano palibepo othamangayo chisankho chake ife ndiye ngakhalenso kumuziku alikonso ena amene amakhazikitsa pa business maganyu osiyanasiyana komanso zigolozo ndikumazipanga kufuna kwa kusankha ndife chimene tinasankha ife ndi chimene cha business chache cha maganyuchi kumudikira Patapezeka kuti akufuna kuti aperekere mbali inayi. sizingatheke chifukwa amene mukuwaona pano asiya mabanja m'manyumba mwawo tasiya zimuna manyumbamo abambo tikupita kuganyu tikapita tikagula ufa wathu tikapika sima tikadya Abambo mwina apita kuganyu sana apeze. Nekuti fete ene akuachilikula kuona kuti munthu ndi munthu je amatopa pogwira ntchito kopita kuganyu walephera ife mai tapata chokudya tiyeni akudyesana nda pakumudya abambo omwe. Nesi kuna akazapeza ife zataniso tizadya timahangati kupekusana izi ntchito. Imene timabwera kuno kwapanga maganyu. tikapezanso kena kake tikana kuti apatapeza lero kokhuchumuka timagulaso timabizinesi ting'ono ndikumakayalaso kana matimba toma makomo munja anthu ati tigula nyama topita kunyanja jama tigula ife tomweso tikapeza kena kache nde timakhala kuti tikugwira ntchito ziwiri tikapanga ganyu tikapeza kena kake timakagulaso timatimba pang'ono nukayanika kucha anyasoza kamapita kunyanja ama kuti aphike chakudya chawo amatigula ife tomweso nukagula chakudya kumapita kunyanja Zochitika zapadoko la abanchenga. panchenga pano kulekichirwa kunchenga kuno kukachulu Ndimenemo makosanali apawa ndamene tsopano magalimoto ali kukuwa. amene akubwera kunyanja ndi nsombawo timakagwira ganyu mmenemo Apa sana ambi akamba kudya zamwa. mwawo Apa pasanembe. angoyamba pang'ono Imene kubali muzi amabwera usiku. tonse tikakati aligali kumene kuku. nde tonse tikakhala mazimuja kumagwira ganyu inunso muona kuti azimayo andi ali busy akugwira ganyu Ndimene ndikuchezera pano panchenga palekchiro akuti kwa mfumu njala inu ndi munabwera liti pano Ine ndabwera lero pompano kumudzi ndikuti kwa Chimbalanga. ndi kuno mmadzatani Kuno mabwera kugula somba. ndi zili kuti sopa Somba ndaziyanika pa nthandala. zoti za ndalama zingati zoti mkozi 45,000. koma zimagwira ndithu tuzinthu Nimagwizigwira zimagwira. zimathandiza pabanja Pabanja panga zimathandiza ndimene ndikubwerera kuno. Ya. nanga ino phiri inuyo ntchito imene ya pano ikuthandiza bwanji mabanja wanu kunyumbako mochepa bwanjiso nemang'ani azinjinga izi mosumidwa kuti nankhandi ndikabe ayi ha msinkhu mabasa uno ndili ndi zaka 85 eite chani 85 sinapite ku prison kapena sinapange china chilichote 85 mukudziwa kwa 85 itwe zaka Zaka zimene 85 mukudziwa? yes 85 munde ndili still Nyamata here chomwechi? yes chisisi ndi cha mtundu wanje mukhale nyamata chonchi 85 wandipasa ndi chauta wandipasa ni mulungu koma ndalumpha mazuzo kaindi we koma sinamangidwe mpaka na lero ndi ndi zaka 85 mwamwa wa mtundu wanje iya sogolo langa sindiyiziwa ndipo fodya chingambwe ndi mowa zimenezo zikutali ndine ndikhoza za sogolo langa sopano tsopano
ndisimapeza mpata bwanji o matilangiza chinyamatafe mukationa tikuledzera mama wangati buno tikusuta foja nsanje kuti nokha mufike 85 ndimalangiza koma chinyamatale sava mowa chamba chingambwe zose zimwanya mata kunena mau afuna ndipyotezo afuna kupyotezo afuna andimbanduleso ka kuma yetu mukwalangiza ndiye ndisiku kuti ichi choipa ichi chakuti atulephereka afuna nimenye niyo ndino oyang'anira katundu uyu kuti asabedwe kusotu chogwira anga ndi mukathamangisa nyamata atati aibe chimene chichi mayuza mankhwala atu kuti mwapiringize anthu ayije koma chisomo chachautaje ndi chimene nawo amandithandizira Yesu kuang'anira sizimabedwapo izizi ayi mphamvu ya Mulungu ayi osati mphamvu ya Mulungu yokha palikena kamene magwisa ntchito kamuzu kantsitsi kuti mwina muwaphinjiza anthu ayi majamistanda ndine Peter Bernardo zaka 85 zaka 85 chaka chamawachi 6 za 15 years kuti ndigunde 100 ngati mufikamo menemo mwandipeza takuno pasi palibe ndimuna chizizi ndi zakudya zetu za nsombazi zimathandiza somuna kukhale ndi thupi labwino zimathandiza malingana nawe ndikutire wesa ukamazire wesa ndikuliopa ziko ufikaje munthu yopaline pa ndi menemu kwaje nabadwira ziko la Angerezi kodi ndino aku Angerezi ku England kapena ku Zimbabwe Angerezi momuno inali Nyasande ulamuliro wa Nyasande president anali Armitage vice anali Sir Gini Jones anali kukhala kukabula lero titi ku Blantyre yes kamuzu muona akubwera 58 ndili nyamata ndili ku kalasi ku sukulu mbiri tuyayikulu kwambiri imetamva pano komanso timangomva zimene zimachitika pabwalo pano pa Mchenga pa doko la Kachulu mboma la Zomba tamva mbiri imene ikuchokera osiyanasiyana tamva amayi ofotokoza mbali yawo ndawa udusa apa kuti mundizunguza bwanji mupita kuti pa ndikupita madzi ndikajiya pira kajeni pirani kajeni pi ndimenemo dzina langa ndi Emanyo Twala tinali kuno pa Mchenga mboma la Zomba pa Kachulu beach tumanenso tsiku lina mbuya akalola makoma nonse pitisa kuona programu yathu kuno ku MPC